Bismillahirrahmanirrahim. Kada bi ali fir'aun ya. Kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim. Kafaru bi ayatillahi fa'khudhahum wa bi dzunubihim. Innallaha qawiyyun shadidul 'iqab. Dzalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa anna Allaha samii'un 'aliim. Kada bi ali fir'auna. Aida buha ulai tegese utawi watek utawi watake pira-pira kafir Mekah. Watake kafir Mekah utawa watake kafir-kafir sing nentang Kanjeng Nabi Muhammad iku kada bi ali fir'auna. Iku kaya watake utawa kaya adat istiadate napa penggede-penggedene Fir'aun. Ali Fir'aun punggawa-punggawane Fir'aun. Eka adati ali Fir'aun tegese kaya adate adat istiadate napa punggawane kerajaan Fir'aun. Waladina lan kerajaan utawa waladina lan wong akeh mingkop kang sedurunge ali Fir'aun. Rupane duwe adat kafaru bi ayatillah. Rupane padha ngafiri sapa alu Fir'aun bi ayatillah lan pira-pira tanda-tanda kebesarane Allah. Fa'khudhahum wa bi dzunubihim fa'khudhahum kang ngalabum ing alu Fir'aun. Sapa Allah bilikobi lan siksa ditulungi sebab dosa-dosane alu Fir'aun utawa kafir Mekah sami. Jumlah kafaru te jumlah lafaz kafaru amalan perkara badha kang sause dawuh kafaru. Iku mufassiratun iku jumlah sing nafsiri lima maring perkara qablah kang sedurunge jumlah. Inna wa satmune Allah. Iku qawiyyun zat sing kuat. Kuat maksudnya kuat wujudno alama ing atase perkara yuri kang ngersakno sapa Allah Subhanahu. Syadidul iqabi turdat sing banget siksane. Zalika te mungkon-mungkon kabeh ta'dzibul kafarati tegese nyiksa pira-pira wong sing kafir. Iku bi annabuha kan sebab satemene Allah bisa bagi annabuha kan sebab satemene Allah. Iku lam yaku iku ora ana sapa Allah. Sanggo kata lam yakun gitu. Lam yaku iku ora ana sapa Allah. Allah mboten gadah sunnah ora ana mughayyiron iku zat sing rubah. Allah ora di sunnah sebagai zat sing rubah nikmatan ing siji nikmat. An'amaha kang wis paring sapa Allah ing nikmat ala qaumin ing atase siji kaum. Allah ora bakal rubah nikmat yang sudah diberikan pada sebuah kaum mubadilan khalidat sing gentilah maring nikmat digenti binnet mati kelan siksa. Nikmat ra bakal digenti siksa hatta yuwiru sehingga padha ngrubah sapa kaum ma ing perkara bi anfusin kang ana ing awak dhewene kaum. Ayu badiru tegese gawe ganti sapa kaum nikmat agum ing nikmate kaum kufran hale kafir. Kata pilih kufari makata kaya dene oleh ganti kafir Mekah. It amagum ing iso mangane kafir Mekah minjuin saking kelaparan. Wa amnihim lan kaya kagantine rasa amane kafir Mekah min khaufin saking rasa wedi. Wa ba'din nabi lan pautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilahi maring kufar. Nabi kautus maring mereka malah digenti bil kufri kelawan kekafiran. Maksudnya direaksi kelawan kekafiran. Wasad dilang ngalang-alangi ansabilillah saking dalane Allah. Wa qitalil mukminin lan mateni pira-pira wong mukmin. Wa nawhalan satune Allah sami endas sing midangan alimun tedak sing pirsa. Kada bi ali Fir'auna kaya dene watake punggawa-punggawane kerajaan Fir'aun. Waladina lan wong akeh ning qadim kang jenenge ali Fir'aun. Tadzaku padha mendustakan sapa alu Fir'aun di ayat rabbihim lan ayat-ayat pangerane alu Fir'aun. Fa ahlaknahum bi dzunubihim. Mongko ngrusak ingsun ing ali Fir'aun bi dzunubihim sebab kesalahan-kesalahane alu Fir'aun. Wa agrokna lan nenggelamno ingsun ala Fir'auna ing keluarga Fir'aun utawa napa punggawane Fir'aun. Kaum Abu tegese kaum Fir'aun mahu sertane Fir'aun. Wa kullun kanu zalimin. Wa kullun saben-saben suci minal umami saing pira-pira umat al-mukadzibati ingkang mendustakan. Iku kanu ana sapa kullun zalimina zalim kabeh.
Wa nazalan tumurun fi Quraisy ta ing dalem Bani Quraisy, satu komunitas Yahudi sing teng Madinah Quraisy. Apa sing tumurun ayat inna syarrad dawabi. Inna syarrad dawabi sak temne elek-eleke kewan sing melata ning bumi utawa kehidupan utawa makhluk sing melata ning bumi, sing ngrambat ning bumi. Ing dawuh menurut Allah. Iku alladzina kafar, iku wong sing nglakoni kekafiran. Fahu mongko te alladzina kafaru iku la yu'minuna iku ora bersaksi ora iman sapa alladzina kafaru. Subhanallah. Alladzina rupane wong akeh ahad kang gawe perjanjian sira minhum sanging alladzina kafaru. Kowe gawe perjanjian Muhammad ambek wong-wong kafir. Rupane perjanjian Allah yu'inu ing yen to ora ngekeki pertolongan sapa Quraisy. Bani Quraisy al musyrikina ing pira-pira musyrik Mekah. Sumayang kuduna mongko nulis padha ngrusak sapa alladzina kafaru ta Bani Quraisy. Adagum ing perjanjiane Bani Quraisy fikul 5 rotin ing dalam setiap saat. Ahadu kang gawe perjanjian sapa Bani Quraisy fiha ing dalam marot. Wa hum halate Bani Quraisy mulai takuna ora padha wedi sapa Bani Quraisy. Allah ing Allah fi ghadrihim ing dalam sulayane utawa ing dalam khianate Bani Quraisy. Fa imma tasqofan nagum fil harbi fasyarrid bi imman khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tasqofan nagum mongko ana kalane metuki sira. Fihi tetep ing dalem imma idwa mununi inu ta idwa mununi in asartiyati kang musus syartiyah. Fima ing dalem ma'al mazidati ingkang den jaikan. Tasqofan nagum metuki temen sira gum ing kufar, tajikan nagum tegese metuki temen sira gum ing kufar. Kowe nak metuki wong kafir fil harbi ing dalam kondisi peperangan. Kondisi peperangan. Fasarrid bihim man khalfahum. Fasarrid mongko gawe prenca-prenca sira. Maksude cara sakniki kon damel berantakan sira. Farid tegese gawe berantakan sira bihim ing kufar, ing wong-wong kafir. Man ing wong khalfahum kang guri-gurine kufar, minal muharibin sanging pira-pira wong sing perang. Bisangki ini kelawan ngekei sanksi, ngekei penyiksaan dihimpulan kufar wal ukubati lan siksa. La lagu menawa te kufar ala dina qalbahum tegese kafir sing ning gurine iku maksudnya menyusul kemudian iku ya zakaruna tu yazkuruna iku gelem eling sapa man qalbahum. Ayat saiduna tegese padha nampa nasihat sapa alladzina kafaru bihim kelawan ikilah kejadian maksudnya kejadian kalah wong kafir. Wa imma taqofana lan ana kalane kuwatir sira Muhammad ning kaum sing siji kaum. Ahadu kang gawe akad perjanjian sira. Ahadu kang gawe perjanjian sira kaing. Ahadu kang gawe akad perjanjian sapa kaum kaing sira. Kowe kuwatir Muhammad khianatan ing dikhianati. Fi ahdin ing dalam siji perjanjian. Kowe ngrasa dikhianati di amaratin lan siji indikasi, siji alamat. Taluhu kang percela apa amarah. Laka maring sira Muhammad famtid ilaihim ala sawa famtid mongko buah sira to ngekeki maklumat sira putruk tegese ngekeki buang sira pun salah paham daun ing perjanjiane kufar ilaihim maring kufar dhewe ala sawa ing atase padha halun te dawu sawa iku halun dadi hal mustawiyan tegese hale padha antara sira wa hum ya alladzina kafaru fil ilmi ing dalam masalah ngerti binakdil ahdi kelawan ngerusake perjanjian. Bi'antuk limahum. Macane tuk lima saking kata iklam. Bi'antuk limahum gambare arep yen to ngekeki pengumuman sira, ngekeki iklam sira. Hum ing alladzina kafaru. Bokai pengumuman bihi kelawan nakdil ahdi, kelawan rusake perjanjian. Li alaya tahimuka supaya ora nyurai dani, ora nyangka elek sapa kufar ka ing sira. Bil ghadri kelawan nyulayani janji. Mergo inna wa ta'ala Allah la yuhibbu ora seneng sapa Allah. Inna wa ta'ala Allah la yuhibbu ora seneng sapa Allah al-khainina ing pira-pira wong sing tukang khianat. Wana jala siman aflata ya mangkat. Kalau terangkan ini kada di ali Fir'auna. Kalau terangno masalah Fir'aun ya. Fir'aun itu nama gelar, gitu. Itu sebutan nama personal. Fir'aun itu nama apa? Gelar. Itu kados Hamengkubuwono, Paku Alam, kados. Sehingga Fir'aun itu
bergenerasi-generasi karena nama gelar. Ya. Nama gelar kerajaan Mesir, Egypti ini Bu Fir'aun. Sehingga teng kitab-kitab tafsir zaman Nabi Yusuf niku rajane namanya napa? Fir'aun. Zaman Nabi Musa rajane napa? Fir'aun. Padahal generasi Yusuf dan Musa itu jauh sekali. Sebab itu riyen cerita-cerita tentang Nabi Yusuf Qala Timro'atul Aziz itu dianggap perdana menteri atau menteri. Fir'aun dianggap napa? Menteri. Rajane sinten? Fir'aun. Ketika era Musa, rajane dia napa? Fir'aun. Jadi Fir'aun nama gelar. Nah, nama gelar kesultanan itu apa? Kerajaan. Kemudian Fir'aun ini yang sering dipakai perbandingan ning gone kafir Mekah. Sampai Kanjeng Nabi nak ngendikan Abu Jahal itu Fir'aunu hadhil ummah. Fir'aune angkatanku ngendikane Nabi ya sinten? Abu Jahal. Nah, kemudian sekarang yang perlu kita pelajari pola yang dipakai Fir'aun dulu dengan yang digunakan Abu Jahal itu kemiripannya di mana? Nah, ini yang perlu ngaji teng mriki. Kemiripannya itu wong sesat tapi dipengaruhi. Wong sesat tapi gak ada pengaruh. Padahal sesatnya ini mboten masuk akal. Gak ketompo akal. Rupa-rupanya Fir'aun ngaku jadi pengira. Fir'aun niku nak cerita-cerita tentang kitab niku ora tau loro. Terus dekne tiap duwe karep kesampaian. Karena dengan fasilitas kerajaan yang serba lengkap, dekne ngrasa pengira. Begitu terus. Pengikutnya banyak. Era Nabi Muhammad, Abu Jahal, nah ini mulanya hati-hati. Masalah setan psikologi yang baru paling hati-hati. Soalnya setan sampai ngantuk dulu, kan lawan setan itu santai. Jadi, ora kepengin kaji, ora kepengin para pangeran, soalnya kepinginnya itu ketika ulane pangeran. Jadi setan kadang dilawan barang-barang yang sepele. Kena kepengen jadi wali, malah gampang para setan. Ke wali itu satu kasta yang tinggi, sehingga kadang mau kepengen jadi wali itu kepengen berselera tinggi, malah nafsu. Jadi ada kepengen kaulane Allah malah sederhana. Ini malah setan raiso. Mergo setan ora iso ngadepi wong sing selerane napa sederhana. Jadi iku ya ana ilmu ngoten iki. Jadi mulane wong sing do stres, do di penyakit setengah edan kok kepen dadi nabi. Pak, selerane napa kedu? Nah, itu mau kepen dadi kawula agak perlu stres, gak perlu bingung wong selera rendah wae kok direwangi nganti napa? Mesin stres yang perkara pengen abad iku. Nek ora kepengin ya aman. Akhirnya karena dia secara fenomena alam punya kekuatan yang luar biasa itu Fir'aun mendakwahkan diri sebagai Tuhan. Sampai dia gawe maklumat ana rabbukumul a'la. Saya adalah Tuhan tertinggi. Begitu juga era Abu Jahal. Abu Jahal itu sangat dekat dengan Ka'bah. Dia yang tiap hari ngambil keputusan tentang sengketa-sengketa di seputar Makkah. Sehingga dia mendapat gelar ya Abul Hakam. Bapak dari segala kebijakan. Jadi jenengnya Abu Jahal itu gelar yang jahiliyah apa? Abul Hakam. Bapak dari segala kebijakan. Sebab itu riwayat-riwayat hadis sahih tentang Abu Jahal. Ini Kanjeng Nabi zaman awal jadi Nabi nak ngundang ya Abul Hakam. Sampai delok riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nak nimbali itu saya Abul Hakam. Kalau debat atau kalau sedang. Nah, kenapa Abu Jahal menjadi sesat? Karena dia itu meyakini Ka'bah itu tempat yang dekat dengan Allah. Sementara dia dekat dengan Ka'bah. Orang yang ditakdir dekat dengan Ka'bah berarti ditakdir dekat dengan Allah. Ini pokoknya yang tahu kaji rasa tersinggung, sing sering nyekel Ka'bah ya rasa Allah. Tersinggung. Tapi ini ngaji ilmiah. Jadi sampean jangan berharap saya ikut sebagai tahu umroh buatan rubah lo pancet mau. Kalau dengar Ka'bah Gusti atas nama kealiman saya tidak akan rubah karena amanat saya rezeki. Kau nanya kalau Ka'bah ora wong kaji to Abu Jahal mendina ngeloni napa Ka'bah. Ndekne pengelola napa Ka'bah. Dinaknya kelem salah niat ya kalau Abu Jahal.
Yo boten niki tenan. Lho kula nate nyekel, arep sampean ora usah bakar rumit kalau nyekel kabeh. Jadi kula nggih pancet. Akhirnya, ya, ini cerita. Abu Jahal karena ada mitos di Mekah, siapa yang dekat Ka'bah berarti dapat mandat mewakili hukum langit. Ini rumah nonton. Siapa yang dekat Ka'bah berarti mewakili hukum langit. Sementara Abu Jahal dekat dengan Ka'bah. Akhirnya dia disebut Sadanatul Ka'bah, tukang juru kunci Ka'bah. Cara sakniki juru kunci yang harus ditakuti, dihormati. Semua ritual lewat dia, semua keputusan penting lewat dia, semuanya serba dia. Karena kesuwen serba dia menjelma dene angkuh, merasa kaya mewakili Tuhan. Merasa kaya mewakili Allah. Nah itu terus mulai masalah. Podo misalnya sampean dadi ulama, cek dadi wali, cek dadi sapa wae kesuwen dituntuti. Iku suwe-suwe nak ora setuju sampean sampean muring-muring. Aku iki kiai. Kowe ora setuju aku podo karo ora setuju pangeran. Sing nggawa agamane pangeran ku aku. Repot. Mulane kula bolak-balik matur jenengan, aku sebabane pangeran muga-muga dadi kiai ora nakal sithik-sithik kok gak selingkuh. Ben ora pati ngatas namane pangeran. Nek salah ora gak pati pantes ngatas namane apa? Pangeran. Akhirnya Abu Jahal menjelma sebagai orang yang mewakili itu. Nah, semenjak itu masalah. Dia sering atasnamakan bisnisnya dia dengan atas nama dia. Jadi misalnya dia ini kayak bisnis Azlam. Innamal khamru wal maisiru wal ansolabu napa? Kalah. Ini perlu makna tenang. Bentar-bentar ngerti. Nah sampai setengah sigrek ya aku barang no setengah sigrek kayak nemen. Abu Jahal kayak bisnis aklam ini atau Azlam atau aklam. Nah tegene surat 3 disebut napa? Idyulku na aklamahum ayyuhum yaqulun napa? Jadi bisnis aklam pena atau azlam. Caranya bisnisnya, jadi misalnya kayak Abu Jahal di asisten Rugen, jadi gawe pena atau sodo atau pena atau cara Jawa cutek. Ya asistennya menurut saya, kita tulisi amaroni Robbi, Tuhan melegitimasi, mengesahkan. Si kita ditulisi nahani Robbi, Tuhan tidak mengesahkan. Dua kok ning jero Ka'bah, kan terus sakral. Akhirnya wong Mekah dikandani, kena apa lunga dadi keputusan penting. Iku diistikharah, carane istikharah. Engko jupuk cutek sitok, nak tepaan amaroni Robbi ya. Terus no, yang salah penyalak, ya delok no, untuk amaroni Robbi tanahani. Tapi ujung-ujungnya konsultasi ini ngasih lo Abu Jahal jadi juga, jadi dua juga. Saya cuma perkara kan. Sing dito apa? Ya Ka'bah. Mergo angger undian didapat jero Ka'bah mesti sawangane sak. Wong Ka'bah itu terkenal suci, iku didapat jero Ka'bah. Ini tentang itu. Paham? Jadi nak wong ape lunga to diurusan penting iki kok niku. Budi bah apal hakam. Ya delok didemek nahani Robbi aja sida lunga to. Nak mari Robbi ya sida. Lah oleh dite ya ora golput lho, ada ana sing kosong. Dadi ora kok loro tok tapi to. Golput. Dadi kadang kok mboten enten tulisane Mbak. Ya nak ngono rung jelas. Ya anake kok tau ora loro tapi napa? Paham. Sehingga karena mereka dekat dengan Ka'bah, merasa dekat sekali dengan Allah. Ini cerita tenang. Cerita ini bukan sekedar hadis binasil Quran. Ya, cerita ini binasil Quran. Sehingga Abu Jahal sebagai keluarga besar Bani Muthalib Bani Hashim, termasuk saat itu bapak Ibnu Abbas Said Abbas. Zaman itu Said Abbas dari Islam. Ya, zaman itu Said Abbas dari Islam. Ini ku nak nanya Ali bin Abi Thalib. Misalnya Kanjeng Nabi. Ini ku rampun iman dengan Kanjeng Nabi. Wis iman uripe terlunta-lunta kere, mergo diimbargo semua penduduk Mekah ora oleh hubungan dengan Muhammad lan dolo sahabat sinten Muhammad. Akhir urip ning lereng-lereng gunung. Sampai teng riwayat-riwayat Kanjeng Nabi dahar godhongan, dahar dedahunan. Mergo diimbargo teng Mekah. Oleh embargo Kanjeng Nabi ini rungokno. Betapa lamane Ka'bah dikuasai dolim. Ditulis nganggo lempiran maklumat yo ditemplekno. Pun
penduduk Mekah rawani melanggar, mergo maklumat iku ditempelno bahwa dengan ini saya yang bernama Abu Jahal dan penggawa-penggawa Quraisy mengharamkan kalian hubungan dengan Muhammad. Yo langsung sakral, mergo ditok. Sama rasa tersinggung, iki tareh. Paham ya? Lha sama nanti pirenge ngotot lho mboten. Dipasang ning Ka'bah ning gerdu pasti. Mboten ning riwayat-riwayat. Ning Ka'bah ora ning gerdu. Ning Ka'bah. Paham ya? Dengan di Ka'bah ini mudah memobilisasi massa, meyakinkan massa, nah keputusan melarang bersinggungan dengan Muhammad adalah keputusan Tuhan. Bolak-balik didol agama. Dan jadi sampean saya juga kaget, nah saya kira ono agama didol juga kaget kuno, agama didol napa? Kuno. Dia saruna bi ayatillah sama nang qalila tradisi napa? Kuno. Nah, tradisi perlu dilanjut. Nah, akhirnya sing lanjut to pirang. Mereka meneruskan apa? Tradisi. Jadi dia juga kaget rasanya ini perselingkuhan kekuasaan dengan agama. Atau perselingkuhan itu mengabadikan apa? Tradisi. Mau dipasang cicak. Akhirnya saya Abbas zaman dereng Islam. Niku nak ngomentari di dinali ala era karuan. Li, kowe kok mbok rewani melok Muhammad melarat temu. Kowe berjuang bela Muhammad melarat. Muhammad saiki ape tak usir. Lho mbok rewani ngono kok alasan nopo? Jadi di dinali karena saya merasa Muhammad itu Rasulullah dan saya harus bela. Paham ya? Aku kudu jihad demi Muhammad. Akhirnya Abu Jahal apa sih digawe agulan-agulan? Orang mungkin nih, itu omongan kosong. Gak mungkin aku Abbas Hamzah. Wong ngene-ngene iki ora mungkin. Wong sing ora di martabat ngarepe pangeran. Mergo aku ke rumah Ka'bah. Kita ditakdir rumah Ka'bah. Orang geruwong ditakdir itu rumah. Wong sing rumah Ka'bah mesti wong terhormat, mesti wong parkir pengen. Kue be Muhammad tersingkir sama komunitas Ka'bah, berarti kue para kelana. Sayyidina Ali groginya karena tradisi Mekah, bagaimanapun dengan Ka'bah itu kayak jadi mitos. Wong para Ka'bah berarti para pengen. Akhirnya ayat turun. Serupanya ayat niku adalah aja'al tumsikoyatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Dari Quran la yaquluna inda Allah. Apa gara-gara ngrumat Ka'bah, ngrumat wong kaji terus ping ngrasa luwih afdal dibanding wong sing iman mbek la yaquluna inda Allah. Dari Quran gak level. Sing level dhuwur tetep sing iman dadi dia. Nek sampean ora usah rasane Gus Bab ki wong alim sakjane bekaji kok iki sak ilmu ya. Itu kula ngaji teng Bojonegoro sering ngomong ngeten wonten pembina KPI. Niku sowan kula niku. Nggih Gus kula kudu hormat jenengan iku ditamna blek jenengan. Alasan opo? Kula angen-angen bisnis. Kula niku pancen perlu dosa Gus dadi jenengan. Tangan-tangan itu kok niku. Kula pancen wae to. Jadi betul tersinggung deh ya. Ya apa ya? Memang sama ora seneng Ka'bah wis seneng Ka'bah. Cuma nak didol aku pro. Sopo ora seneng Ka'bah. Wong aku ya iman, wong iman mesti seneng apa? Tapi nak salah seneng ya kok ya aku. Jadi tenang itu tanyakan semua ahli tafsir. Ini termasuk ayat-ayat yang semua mufasir sepakat bahwa makna ayat itu adalah tentang yang kayak tadi. Ini makna yang tidak sepihak, tidak kil dan kok. Akhir ayat itu turun. Sayyidina Ali mengira karuan. Terus ayat itu teman ada altum, ana to gawe sira kabeh, to mo sesekno sira kabeh. Sika ya tal haji, wa imaratal masjidil. Ana to wong-wong sing mau ngrumat Masjid Haram mbok posisekno kaman amara billahi wal yaumil akhir wa jahada apa bisa. Ora lah ya tauna itu kok gak level. Tetap boleh sing amara apa? Akhirnya kanjeng Nabi bersidina Ali sahabat sing iman milih ninggal Mekah. Ninggal Mekah ku artine ra adep kalian Kak. Tidak mungkin.
Tapi wong kafir Mekah wis mulai grogi. Karena karismanya Al-Qur'an, wibawane Qur'an ku ngalahno wibawane Ka'bah. Di tiang-tiang kafir Mekah niku pun mulai grogi. Kabeh saya takut pun mulai mikir. Bahkan banyak pemuda-pemuda Mekah mulai mikir. Mikirnya yang mulai curiga. Ka'bah ya bener suci, Ka'bah itu suci. Tapi kan terjadi bisnis ajalan aklan nih. Mulai berkritis, terus mulai apa? Wah, bisa kalah-kalan. Kalau acara-acara seremonial sesaji apa-apa cuma kalah-kalan. Betul kalah-kalan nih, teman. Teman itu anggapnya ngaji Quran dulu. Sebentar atau pulau bisa pasti betul pulau ikhlas senang kok. Mau ngaji Quran paling enak. Kalau semuanya sama niati ngaji Quran. Soalnya begitu partai tukaran kritis. Ikut pak kena dinur lah. Tanya urusan takbir itu dua kalah level orang anut. Partai anut lah. Urusan takbir nak. Selama sampai ngerasa kalah itu banget. Lah nak tak dhuwur kula gitu, tak apa-apa kan. Acara sesaji ora gendho-gendhonan iki, mesti akal-akal. Termasuk sesaji wong iku nak duwe kewan akeh. Niku kudu dihadiahno nang masjid haram. Jenenge wal hadiah wal qalat. Cara bahasa Arab napa? Wal hadiah napa? Wong nak diunta akeh atau kebo akeh wedhus akeh kon hadiahno nang masjid haram. Bolak-balik nak hadiah itu disyarat spesial, yo untane lemu lah. Kon ngekekno ta. Sing untung sapa? Wong pangeran ratu yang untung. Sing untung ujung-ujunge tukang juru kunci berarti meneh. Tugale kok kowe meneh wis wong sering korban wedhus kan Pak wedhus ngliwati neraka. Tapi urusannya neraka ya ratu yang wedhus. Sing duwe musuh. Berarti kowe pemimpin botak berarti. Mulai kowe dhewe umat suarane umat dihitung konstituen juga. Ini mulai dhisik oleh pemimpin itu nasibe botak. Lane ra ono wong dhisik mlebu neraka kaya pemimpin. Ngapa? Lho ngene iku nase Quran. Yaumana kullu unasin biman. Pemimpin paling ahli salah. Meskipun sekali bener juga jalannya pirang-pirang, udah bener dirasakno wong akeh, tapi sekali salah nggih. Durunge gak karu. Akhirnya buka bagai bujal es, bawang dia kelaparan, adanya daging lontong nanti dendeng sampai ya. Mergo jaminan terbaik, kontak terbaik, dikira pengiran. Nah pengiran radio ya, untuk. Akhirnya wakili ya bujal es. Paham ya? Jadi kan tak betul. Mulai sampai Quran duka segini surat sebuti. Begini surat An-Naml itu selalu waqalu hadhihi an'amu wa harthun khidrul la ya'amuha illa man nasa'u bizamihim wa an'amun hurrimat dhuruha wa an'amu la yadhkuruna asmallahi alaihi. Dene gawe aturan, wong wajib korban, wajib sesaji unta. Tapi sapa sing berhak nentokno unta iki sing mangan sapa dagine? Dari mereka layak amuha illa man nasa'u. Sing oleh mangan wong sing entuk restu para punggawa ka ilaman kecuali wong nasau kang nentokno iki ya kok dadi korban bener wae pengira sing nentokno jopo dibagian ya Pak ya ini padahal sing korban muni lagi tapi sing nentokno sapa untuk bagian kok kiai nah saya kira udah modern panitia. Lalu kalau seneng model-model, jadi rapati kaya Abu Jahal, mereka terus yang nentokno apa? Ya ini dia. Mau rapat penting itu dengan mungkin ngaji, terus digombar, ulang. Mengelola niai tahun 2005, bapak-bapak. Pertama niai dites pengiran, nonton korban itu. Orang yang bisa mau korban itu mana? Nah kalau terkenal di mazhab mono, jadi siapa korban malah tuntas. Gus kalau korban tingginya ansam. Korban yang aku ya ansam, korban yang pengiran. Iya, sekilan lebih nyata salah. Kalau santai aja. Korban ya, aku korban ya Pak. Lagi tapi tak apa nanti. Ya, tak pernah aku ya tak pernah aku tapi tetap korban. Jadi itu ini sebelah atur-atur. Ngomong kita gitu. Karena kia ini bukan kia paling agak orang bukan kayak disidik darah minyak ya karep-karep ngono tapi dia cuma. Sebenarnya aku mau jadi Abu Jahal sing nentokno. Sementing aku sudah jadi Abu Jahal tentu kan apa? Nentang. Jadi kalau ada 11 nulis 9 nanti tak ibu ngerti.
Jadi kalau dihitung bagian dari tokoh masyarakat yang perlu dibagiakan, tapi rata malah mentok. Kalau pasal kayak Abu Jahal layak kamuga ilah manasa bisa misi. Wa amun khuribat dulu. Pas akhir itu tradisi sesaji ini balik cerita tentang sejarah Mekah. Akhirnya punggawa Ka'bah itu iso ngelola azlam. Ya, ngelola apa? Azlam undian sing ana tulisane amanah Rabbi wa nahani Rabbi. Ya iso ngelola aset-aset sesaji. Ora sugih. Akhirnya jadi konsultan publik, terus saya jadi konsultan apa? Ibu abadi. Wes ngono ngerinyek wong sing sebenarnya soleh tapi jauh dari Ka'bah. Rupane kanjeng Nabi Muhammad untuk Sayyidina. Mulane ora ana ayat se ekstrim ayat aja'al tumsikoya al-haji wa imaratal masjidil haram kaman amanah billah wal yaumil. Makanya sing ngaji kula tak niki teng mriki, sing aplikasi lah niati ya Allah saya akan haji. Tapi saya lebih bangga dan sangat bangga dengan iman saya. Saya bangga dengan sholat. Cuma Gusti takdir kula sugih desa niki wajib haji. Jadi ora usah bangga berlebihan. Iku sing rumah Ka'bah itu bisa termasuk ini. Jadi nak kue salah demek, iku kok sentuhan ala apa? Lalu itu ayatnya sorry. Sampai belok semua tafsir, cara menafsirkan sama seperti saya ini. Karena ini termasuk ayat-ayat yang sorika, tidak mubhamah, tidak mutasabih. Jadi maknanya jelas. Iku koyo Fir'aun bingung. Akhirnya kanjeng Nabi tidak ke Medina. Tidak ke Medina, ambek pangeran jika iwahyu mas kowe saiki sholatan ora sama Ka'bah, madhep Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kiblatnya wong Yahudi, tinggalane Nabi Musa. Sing saiki disebut cara kuno Masjid Aqsa, ya cara yang Indonesia Masjid Aqsa ten Sokron. Wonten batu teng mriku. Niku ngendikane ulama-ulama tafsir, sirine kanjeng Nabi kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah, iku padha karo madhep Abu Jahal, ya madhep azlam, madhep sesajen. Wes ngono Abu Jahal menstimulasi Tuhan. Jadi Tuhan itu ada digambarkan. Jadi misalnya kayak nyata nih. Ka'bah kan kelemahannya kan mau kotak ireng. Abu Jahal ora pintu. Cara nilai seninya kan kurang. Mau kotak nopo? Jadi cara ini nak kotak ireng itu piye? Soalnya kan gak ada unsur sing hidup. Akhirnya dia bergoro-goro sing menjelmakan kekuatan langit. Nah, kotak yang sana kotak waktu kok bangunan. Nah, di ono Bathara Kala, ono dewa-dewa kan macem. Wah, akhirnya Abu Jahal dimodifikasi, ditambahi Lata, ditambahi Uzza, ditambahi Hubal, ditambahi Manat. Niku sebagian riwayat darah niku berhala gede sekitar itu, sing cilik-cilik 3.000 nomor 300 semua kurang. Akhirnya tambah macem kok. Ono Ka'bah, ono berhala, ono pangeran, ono pembantune pangeran berhala cilik-cilik kok. Prakar-karuan, hadun itu prakar-karuan. Akhirnya kanjeng Nabi itu buat nangsal madhep Ka'bah. Itu ngendikane ulama tafsir hikmah, nak madhep Ka'bah ini kan madhep Lata dan sapa? Wis ngono dikuasai wong itu. Mulai semua riwayat tarikh, nggih. Kanjeng Nabi pada Fatih Mekah pertama yang dilakukan apa? Adalah merubahno Lata Uzza dan semua asnam berhala di seputar nopo sambil dawuh qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana nopo. Nabi boten langsung salat boten. Merubahno berhala membadhe dihancurkan sedanten, disingkirkan sedanten, baru Nabi nembe nopo salat. Mergo Ka'bah tahu dijual puluhan tahun bisnis para saganatul. Jadi ada Ka'bah itu puno, paham ya? Sama nih rasa gede KPI ya masalah. Selawat barang Pak Mire pada iya KPI itu masalah. Ya tapi masalah. Untuk fee salah, untuk bisnis salah. Cuma rasa berlebihan. Misalnya kita jadi KPI ya, sengaja aku di KPI ya.
Di iman Pak, ibadah paling abdul di iman billah, paham ya? Nomor loro tetap sholat, haji tetap nomor 5. Tapi ora ono Pak, ya muni ngono ya. Ya Pak ge tenan kaji eleng tetap nomor 5. Ora, wong didorong sama ibadah paling keren, paling jasmani di swarga iku napa hak. Mari perkara kan iki. Pak. Nah terus saat ini kenapa kafir Mekah disamakan Fir'aun itu tadi? Ketika mereka sudah yakin sebagai jelmaan Tuhan atau ngatasnamakan Tuhan, Fir'aun muni ana rabbukumul. Abu Jahal juga sama. Dia menentukan nasibnya orang apik lunga ta ora, sido nyalek ta ora, sido mutusno penting ta ora, ngenteni njupuk pena isine amarani rabbi utawa rahani. Lho berarti ini kan jelma kaya pangeran, melok nentokno nasib. Akhirnya setelah kemenangan Nabi, adat jahiliyah itu dibuang semua. Tapi, ya itu tadi ini bolak-balik cerita. Tapi kalau adat jahiliyah dibuang semua, hukum sosial runtuh. Sebab itu hukum sosial itu diteruskan, tapi yang berbau syirik dihilangkan. Apa hukum sosial itu yang diteruskan? Yaitu merupakan hal haji wal qolaid. Tetap ana tradisi wong nek haji penyembelih unta nyembelih sapi. Ketika haji pelanggaran ya bayar. Ini sing disebut Quran ja'alallahu al-ka'batal baital harama liyamal linnasi wa syarul harama wal hadiya wal qolaid. Wal hadiya lan hadiah wal qolaid dalam pira-pira unta sing ditun. Sehingga hukum kesyirikan dihilangkan, tapi hukum sosial ditetapkan. Sebab itu wong haji disunatno tetap memberi hadiah. Anak kaji Indonesia apa? Hadiahnya kepeksa. Mergo depak nyarat nopo kita matuk, mergo nak efrat angel. Jadi ini bayar kita mergo nopo tamattu. Faman tamatta bil umrah ila haji famat sayyara nopo. Sajane boten ngoten, haji teng Masjid Haram niku satu keharusan. Mergo menggantikan tradisi jahiliyah sing setiap teng Ka'bah melakukan apa haji. Zaman delok teng tarik-tarik. Ketika Nabi pertama badhe teng Mekah, kemudian dihalang-halangi orang kafir, gak sido teng Mekah, terus terjadi eksor. Ya cara pakai terjadi napa? Eksor. Orang sido kaji itu malah bahaya. Paham ya? Tenggene Quran diterangkan fa'in ukhsirtum fama saysara minal. Wong ngaji Nabi apane Mekah kaji bareng ora sida jenenge mukhsar. Nak mukhsar supaya iso takalem kudu tetep napa? Bayar haji. Iku sirine piye? Mergo dhisik-dhisike jenenge Ka'bah dekat dengan sesajen wong nak ora Ka'bah kudu ngekeki hadiah. Umpama Islam ra ngono kan dadi nyek-nyekan. Misalnya togo-togo Ka'bah terus ngene. Tangan-tangan Muhammad sampai Abu Jahal. Abu Jahal bae jahate ngono tiap urusan Ka'bah urusan daging. Saiki bareng diurus wong saleh marah tau ora tau Allah ya. Jadi iku hikmahe ngono. Kan ketok elek. Bener ora sirik tapi medhite gak karu. Potan diterusno. Iki dilangi tapi sosiale diterusno. Iki disebut ing Quran ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyamal linnasi wa syahrul harama wal hadiya wal qolaid. Jadi lewat ngaji ini sama ngerti. Jadi awal dari orang mengatasnamakan Tuhan, ketika dia sudah punya perangkat-perangkat Tuhan yang menguasai agama. Mana tiang-tiang alim, tiang dia itu riskan. Ketika ada sekolah macam ini riskan. Mana pulau PD nak mulan kok macam ini, hidup harian membuat PD. Dianggap mewakili Tuhan malah ruwet. Jadi ada salah ide-ide, sementing orang selingkuh, orang berat-berat sesuai, sementing orang jadi pengiran tentang. Ini ku penting. Sama tak ceritanya Sayyidina Umar. Ini ku penting, rumah akan tenang. Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Abu Bakar tiangnya lugu soleh. Ini ku sahabat nak nyeluk khalifatu Rasulillah. Ini ku rumah tenang. Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Itu sahabat nak ngekei gelar khalifatu Rasulullah. Pengganti Rasulullah. Tapi itu diakibat tenang. Nak Rasulullah mesti benar, berarti pengganti Rasulullah mesti ikut riskan.
Meskipun akhirnya bener tenang, mergo Abu Bakar gak bentuk. Tapi era Umar dirubah. Umar mikir, Khalifah Rasulullah. Pak Umar jadi khalifah, pengapa menggantinya Khalifah Rasulullah? Umar gak. Pokoknya era aku gak usah disebut Khalifah Rasulullah. Mereka sawangannya mesti bener. Sebut saya Amirul Mukminin, pimpinan umat Islam. Kalau pilih itu kan mantus pimpinan. Mereka Rasulullah terlalu sakral untuk bisa diganti. Mulanya anda nak Abu Bakar disebut Khalifah Rasulullah. Apa nak moto-moto hadis Bukhari Muslim? Agar Abu Bakar disebut Khalifah Rasulullah, Abu Bakar ya belum. Tapi nak Umar kan Amiril. Orang Umar kan Khalifah Rasulullah, si Amiril. Dia ngamuk tenang. Gak aku disebut Khalifah Rasulullah, tapi Amiril. Nah itu hampir sering berjualan teman-teman. Jadi apa fokus? Tua suku. Kalau nangis lah awak pro biasa ketua suku. Ketua suku itu salah kan pantas. Tapi nak poli satu waktu di Pranoto Gomo. Tawangannya salah itu kurang arah. Orang kecil Pranoto Gomo. Aku mau tak potong. Jadi orang bisa ditata Gomo, mesti nonton apa? Lalu ini betul bilang tadi tenang. Paling dulu sudah. Jadi orang yang fanatik dengan demikian itu Umar. Teng kamar kula pribadi teng Naruhan teng Rembang niku wonten kitab Musnadu Ahmad. Niku sing kula kliping niku Musnadu Umar. Kula fanatik be Umar. Kula fanatik niku. Fanatik ya napa? Kayak wong awam kula seneng. Umar itu satu-satunya pemimpin sing gayane kaya wong awam. Kula cocok. Jadi disebut Khalifah Rasulullah gak belum. Alasannya masyarakat. Rasulullah mesti benar. Kalau begitu Khalifah Rasulullah mesti benar. Itu bahaya. Dalam perjalanan Islam itu bahaya. Karena nanti ada orang yang diputuskan dianggap mesti benar. Umar gak belum. Kalau disebut Amirul. Sebab itu semua riwayat hadis yang Umar itu an Amirul Mukminin radhiyallahu anhu. Nah era Ali nak kalah. Boten nan bora malah kok Ali nak kalah. Ali itu kena baru kayak unsi. Ini digelar khusus karena mabuk nopo. Keterkenalnya rata tahu roh auratnya uang liya. Terkenal. Tapi tak jadi tahu roh. Tidak kau tahu roh dia kan ceritanya. Dia itu kan tukaran dia Muawiyah. Muawiyah di panglima perang jenisnya Amr bin As. Ya Amr bin As. Akhirnya ngajak perang tanding. Pokoknya timbang perang libatno rakyat atau perang tanding. Sing maju Ali musuh sinten Amr. Barang perang tanding. Amr bin As kalah. Karena besok mati. Amr bin As buka auratnya Ali mati. Nganti mlayu mergo berarti kabeh ora terus napa. Nah, mergo Amr bin As ora pengapesan kowe entuk ahli uga mesti mlayu. Jadi kaya mitos ning Jawa. Nah, daerah iku wisit utawa akeh duwite kan apa? Jadi sing rusak tatanan mulai Umar, gara-gara Umar mau digelari Khalifah Rasulullah. Khalifah tak terus itu juga gelar dhewe-dhewe. Sing penting ora Khalifah Rasulullah. Sing penting ora Khalifah Rasulullah. Oh nanti, jadi kalau kita kemarin yang Musnadu Ahmad, Sayyidina Umar itu kan orangnya alim. Karena beliau dari Nabi puluhan tahun. Orangnya alim, pengalaman, terus dia pemikir, adil. Sehingga semua keputusan beliau kan hampir pasti tepat. Niku tiang-tiang sahabat. Niku ketika Umar bikin keputusan tentang pengadilan, itu domuni hadza hukmu. Saking mesti bener hukmu. Tapi apa kata Umar? La taqulu hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Jangan katakan ini keputusan Allah. Keputusan Allah mesti benar. Walakin qulu hadza hukmu Umar. Katakan ini keputusan Umar. Jadi ini siap direvisi ulang. Siap ditinjau ulang. Terus lagi presiden siap ditinjau MK, keputusan negara atau PT UN. Itu pertama Umar. Dalam sejarah kerajaan di dunia manapun tidak ada seorang raja yang siap keputusannya ditinjau ulang. Itu hanya dalam sejarah umat ada di Khalifah. Jangan katakan ini hukmu Allah, tapi katakan ini hukmu Allah. Konsekuensinya apa? Boleh ditinjau ulang. Dia tahu ditinjau ulang benar.
Sing itu orang siapa? Ya orang-orang yang terkenal alim kados Ibnu Abbas kados. Ibnu Abbas sering. Mulai segini Faro itu ada masalah Timaria, masalah Hajariyah. Itu masalah-masalah keputusan Umar yang direvisi. Saking hebatnya Umar gak mengatasnamakan Allah. Jadi itu jadi wong kusuk sama ada kabeh hukumnya pengen. Kusuk kok titik sunah Rasul, nak gue mirip Rasul, wong dia gak tau mirip apa-apaan. Mirip Rasul gitu, ora jelas-jelas ngeten iki malah mirip ora jelas. Artinya daripada gue mirip Rasul jelas, gue ora jelas kok muni mirip Rasul malah ngurangi derajatnya apa? Rasul. Apa kayak Umar ora jelas ora aku ora. Mana kula takoki lha kayak jenengan sebagai ulama, jenenge apa? Nah iya kan iku ya kepengin terus perjuangan Nabi. Ora pengganti Nabi. Karena itu riskan. Dalam bahasa Umar itu bahaya. Bahayanya ada kultus diwakili personal rawan salah. La taqulu hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu. Tenang. Dalam banyak keputusan Sayyidina Umar salah. Niku diganti. Kasus masalah Faroid Timariyah, masalah Hajariyah. Mergi Faroid itu aneh. Bintul Ibni Ibnul Ibni itu Faroid baru bintul. Tak wajar wong anak, ambek anak lanang turunan anak, Faroid kok beda ambek anak wedok liwat. Auladul ambek auladul ab. Faroid nanti ambek auladul. Itu jadi masalah. Itu dulu didiskusikan lagi. Ketika karena Umar sebagai khalifah siap ditinjau. Nah saat ini sampai kok jadi presiden. Jadi kiai ini kalau dibantah santri, kenapa saya ini ngomong ya santri banget. Kalau termasuk kiai ini biasa dibantah santri, ya biasa mau. Cara aku kok ngeten. Cara kowe ngono ya apa niku kowe gampang to. Cara aku ora ngono aku ora tambah nglakoni cara kowe ngono kowe sing. Tapi jenengan parang ora paham. Ora pengiran nglarang wong liya. Ya beda memang. Kalau kiai paling damai urusan hubungan dengan santri. Mulai nanti kalau terus biasa mau ngono. Wong pengiran sing di alam atau tersinggung aku menungso apa? Pengiran sing di alam raya di siang hati bolak balik biasa-biasa wae kene kawula wae kok melok-melok kok. Itu lho bisa. Umum modelnya iku lho, tapi tak pikir ana dalil, lha ana dalil dibate ngono-ngono iku. Kalau aku lu ada hukum wala kingku lu ada apa? Nah ini membuktikan bahwa sejarah orang-orang soleh, ya, itu akan menghilangkan semua yang berbau kultus, yang semuanya mesti benar. Itu penting mulaturahkan. Mergo tradisi begitu dimulai ke Fir'aun yang mengatakan anak rabbikumul a'la, terus diteruskan dinten Abu, diteruskan orang-orang yang gelem dikhusus. Mohon kita terusakan. Fa'im matas kofan lagum fil harbi fasarrik bihim mansol fagum na'al lagum netakaru. Wa'im matas kofan lamin qawmin khianatan sumbiti leri ma'ala sawa inna wuhala ihikul kholin. Wana jalaran tumuran siman hingga lembong. Aflata ingkang metu ingkang nopo keluar sapa man an badrin saking perang Badar wala tahsaban alladziina kafaru wala tahsaban lan ojo nyangka temen sira ya Muhammad alladziina kafaru ing wong sing kafir ojo kok sangka sababu ingkang padha iso ngalahno sapa alladziina kafaru apa ing apa fatu dikese Allah nglawasno diri sapa alladziina kafaru ing apa. Indahun saat temen aladina kafaru layu kisuna iku ora bakal iso ngapesno ora bakal iso ngalahno sapa aladina kafaru. Layu fawiduna tegese ora padha iso ngapesno sapa aladina kafaru ing apa. Wa fi qira'atin lan siji qira'at tahtam yang kelawan titik misor tetes wala yak saban aladina kafaru. Falaqul awal mengkote makul awal mahbubun kedua anfusakum tegese awak dhewe ne aladina kafaru. Waktu ukrola yang dalam kiro asing dia bifat si anak lan fathai anak jadi wala yaksaban nalladina kafaru annahum lagi buatan innahum dan apa anak bifat si anak ala takdirillah mengatasi mira-mira malam ayli annahum lagi
Wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin. Wa aidu lan gawe udah sira, gawe perbekalan sira atau persiapan sira. Lahum krana merangi wong kafir. Ayo kita iki tegese krana merangi wong kafir. Mastata'tum kelawan kemampuan apa wae. Mastata'tum selagine mampu sira kabeh utawa sekuat tenaga karo bahasa Indonesia. Min quwwatin saking nyediakno kekuatan apa wae. Yen atara kaidah balawani pokoke nak nakira niku takmin at-tangkir li ifadati ta'min mingku waden saking kekuatan apa wae kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kuat termasuk maksud iki ar-ramli iki tulis ya kuat nek ar-ramli itu termasuk maknane ojo ar-ramli termasuk rom napa jenenge latihan mana rawu riwayat hadis sapa muslim wa mir ribatil khayl lan saking tambatan jarak masdar rupane masdar di makna aslian kelawan nganggo makna napa ngrumah jaran utawa ngekerjaran fisabilillah dalam dalan Allah turhibuna kang iso medekno sira kabeh tukhawifuna tegese medekno kabeh iki kelawan mastata'tum adu wa ing musuhe Allah wa adu wa lan musuhe sira kabeh aku faramakah tegese kafir Mekah wa akharina lan musuh-musuh liya min dunihim kang saliyane kafir Mekah. Akhiri indik saliyane kafir Mekah. Wa hum saliyane kafir Mekah wa al-munafiquna wa munafiq awal yahudi tung yahudi. La ta'lamuna. Kang ora kenal sira ora ngerti sira gum ing aduwa wa utawa ing napa sing wa akharina min dunihim. Allahu ya'lamu. Allahu ta'ala ya'lamu bi sapa Allahu ing akhirin. Wa ma tunfiku min syai'in fi sabilillah. Wa ma ta'ala tunfiku kang lakoni infak sira kabeh min syai'in sang perkara fi sabilillah ing dalam jalan Allah. Iwa kamangka den duweni maksudnya den penuhi sapa ile maring sira kabeh ijazah tegese den penuhi apa wales amal maksudnya. Wa antum halati sira kabeh la tuzlamuna iku rasi dolimi sira kabeh. Tumpa sunat tegese den kurangi sira kabeh min saking matun siku sean sabar. Wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Lamun padha condong, padha berkeinginan tren maksud sapa kufar ae malu dise condong sapa kufar lisilmi maring perdamaian. Bika srisin lisilmi wa fatil salmi. Wa in janahu lisalmi fajnah laha. Sebagian kira wa in janahu lisilmi aysulhi tegese condong ning perdamaian. Yo fajnah mongko condong sira laha maring asil. Nak mereka ingin baik, ya kita harus baik. Wa'ahidhum lan gawe akad perjanjian sira ing kufar. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas atau taiki mansukun niku dinasah di ayat 11 ayat perang. Wa mujahid lan dawuh sapa Imam Mujahid maksusun utawi iki dawuh sintaksis di ahli kitab lan ahli kitab. Idna jalat krana turun apa ayat 3 ni Quraisy ta ing dalem Bani Quraisy. Wa tawakkalan tawakkalo sira ala wa ing atas Allah. Sik sama kata watiko ya tigo ini amaris sik tegese percaya sira. Sik tegese percaya sira bi iklan Allah. Inna bisa temen Allah wa ya Allah wa asami zat tinggi jangat kali maring pengendikan ala ling zat tinggi sofil sini maring penggawean. Ini rumah ini dan buatan salah paham. Ini ayat populer tentang jihad ini. Wa aidu lakum mastata'tum min quwwati wa meribatil nawa. Ini rumah tenang ya. Dan sampai salah paham. Yang jelas takdir kula takdir jenengan urip ning Indonesia di mana mayoritas masyarakatnya itu miskin. Ya, mayoritas masyarakat kan apa? Miskin itu urusan beras, jadi fatal. Nah, marate wong Arab oleh ra kelar tuku mobil mewah. Tapi nek film ora mewah kelar. Nek marate Indonesia itu nganti ramanan. Marate wong Arab niku ra kelar tuku mobil mewah, ra kelar duwe omah. Ini nak melarati orang Indonesia, orang nanti urusan lagi. Ini rumah tenang, ini kalau badai cerita buku. Sebab itu takrif miskin di fakir dan kitab salah itu salah kabeh. Kalau di Indonesia salah. Sama nak ngaji kitab Sulam Subina atau kitab takrif. Ini takrif miskin angeten. Man la yajidu kifayatan min mauqi'i. Kaman yakta bila asroti dananiro wa indahu sabatu dananiro. Wong miskin iku wong sing duwe dhuwit tapi ra cukup kebutuhan. Kayak butuh sekolah iku mau duwe pitung. Cara
wong Indonesia, mbah ya cek juga, buta 10.000 wis duwe pitung. Buta 10 juta wis duwe pitung. Iku nek Arab kudu dianggep nek. Cara Jawa wong miskin tak ya ora duwe apa-apa, gampang duwe masal, napa? Jadi misalnya belanja tak 7.000 berarti urung duwe, minyak gorengnya urung. Jatah tukune lombok urung. Nah, miskin Arab itu misalnya apa belanja, jatah beras wis duwe, jatah lombok wis duwe, minyak goreng wis duwe. Sira duwe jatah tuku dah. Jadi kita sehingga kiai-kiai Jawa kados Mbah Umar Nawawi Banten, kados Said Maksud Akhir Musi, kados Mbah Pakai Mas Lumambang, kados angkatan kula. Niku ora nganggo kita parah. Kita parah itu kita pemprov nak urusan miskin, ora roh. Mergo nak nari niku cek ngoten. Jadi termasuk miskin dari uang butuh 10 dinar, wis duwe itu. Lah iku melahirkan keangkuhan dan iki sampean. Niki kok kaitannya bahaya niki, ini dasar pemikiran tentang apa? Imam Syafi'i itu dua fatwa kok ngene, iki cara ki Jawa kurang ajar tenan. Wong Islam ku haram duwe omah kok apik wong kafir. Ya haram di kendaraan sak ngisore wong kafir. Mane Jawa Imam Syafi'i rasane arogan. Dadi sing dosa ya Ruben Mustofa kira-kira dosa kabeh. Mergo dhewe malu elek timbang wong kafir, duwe kendaraan duwe elek timbang. Ngerti tenan. Dalil Imam Syafi'i al-Islam ya'lu wa la yula. Islam ku agung, ojo ino. Ino dimulai tanpa bentuk kriat-kriat numpak ontel, omah tumpang, damai. Cara kijo, fatwa kurang ajar itu. Fatwa kurang ajar. Lho kula zaman marah, riyen kecewa Imam Syafi'i. Saiki setengah tuh jadi kecewa, mergo tetap ora apa, tadi terang teng Indonesia apa? Tapi beliau begitu. Dan saiki kula tak cerita, kenapa ulama-ulama seikhlas Imam Syafi'i, sehebat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sehebat Abu Yazid Al-Bustami, kalau menyangkut kemiskinan tetap anti. Karena apa? Karena dengan miskin, iku wong Islam ra iso nyediakno kekuatan tur ibu nabi ajwa wajib. Saiki logikane gampang. Ana Cina kafir sing gedhe wong Islam. Ana wong Yahudi sing gedhe wong Islam. Iki padha-padha ora roh persis. Kowe numpak ontel ben numpak Mercy, kira-kira wong iku wedi ndi? Wong kafir, wong Islam numpak ontel ben sing numpak mobil mewah wedi ndi? Durungno juga wedi sing numpakmu. Sebab itu sing numpak mobil luwih dekat turhibuna bihi adwa. Iso menggetarkan lawan. Nah sing ontel ora menggetarkan lawan. Lho ben ora asal usule mazhab iku asal usule lewat ayat ini. Paham ya? Lho iki tenan. Kulo mesti musara be kiai-kiai. Lah nek cara jenengan sebuti Gus saja. Iki tak terusno. Nak wong larat kepengin melok turhibuna bihi adwa. Iku tanggaku iki. Kulo mesti ngomong. Aku tidak mau era karuan. Nak mau aku ning ndi kok benduk. Ora karuan. Tak takut bisa, gue semangat keras ya karuan. Lha wis nek kok jenengan wong alim diudeni nganti wong sugih diudeni dunyane. Wong mlarat diudeni ning kafir. Artinya kita masih punya trik wis mlarat wong wedi. Lah jangan-jangan sing model ngene iki sing ditiru Amro. Mergo aturan pakeme Quran wong Islam kudu iso medhekno wong kafir. Paham ya? Tapi itu coba terus no, ini nyuwun sewu ya, sing santri-santri salah. Sebab itu, kula nggih matur nuwun kalian wartawan-wartawan muslim meskipun do gendho kula nggih matur nuwun. Bagaimanapun negara-negara yang punya etikat baik sama orang tidak punya etikat baik. Negara-negara yang tidak punya etikat baik sama Islam tetap takutnya sama wartawan. Mereka tahu tentang informasi nuklir, tahu tentang kekuatan NATO, tahu tentang permainan intelijen.
Artinya dari tahu itu lebih dikhawatirkan dibanding Islam yang tidak. Makanya kita harus matur nuwun sama orang-orang Islam yang ngerti permainan negara-negara yang tidak punya etikat baik sama orang Islam. Bagaimanapun karena tahu itu lebih beribu nabi ajuwakum ketimbang yang tidak. Karena sing ora roh misale wong soleh-soleh kusuk-kusuk sing ora roh pokok, alah juga berat ora seneng. Paham ya? Tapi nak yang tahu, wah kalau disimbang beras mereka tahu kalau ini hanya permainan, ini apa kan mikir. Bagaimanapun yang berpengetahuan relatif beribu nabi ajuwakum ketimbang yang tidak berpengetahuan. Tapi orang terusannya loh, yang tidak bisa dibeli. Dan wis rokok dibeli ya orang lain. Ya akhirnya kan musuhnya rapat di, mereka bisa apa? Dibeli. Wah ini masalah, ini rumah tenang. Pulau itu sering bikin santri-santri pulau. Orang itu harus satu atau dua itu punya poin di mana musuh itu takut. Dalam hal ini musuh Allah itu takut. Saya kasus pulau tiang alim. Dengan menyebarkan Quran kemana-mana, musuh Allah takut. Karena kalau orang Islam berpegangan Quran, maka akan kuat. Nanti orang juga gitu. Dengan infak fisabilillah, orang kafir akan takut. Begitu juga yang marah-marah, kudu loyal terhadap Islam. Ya wani mati, wani resiko. Prakowo semarat, burah, lembek, ngapangot, turah-turu. Itu semarat gak bener. Terus melarat gak memberi kontribusi. Ini tenang. Karena pakem dalam hukum Islam, wong Islam kudu ribu nabi. Aduh, lu ini buat nafsu. Saya ngomong tidak nuruti nafsu. Binasil Quran. Sebab itu Imam Syafi'i kesane arogan, kesane kurang ajar. Wong dawuh kok ngono. Tapi itu tidak kurang ajar. Memang pakemnya mengerti itu. Wong Islam kudu kuat dibangun. Kuat itu bisa secara politik, secara ekonomi, secara budaya, secara kultural, termasuk model Tonggo Pulau, secara neka. Paham ya? Nanti lebih jenengan dihormati tiang berkemali. Wong sugih krono. Aku lo marah ini sepeda nol. Nyatanya gitu kan, toko-toko gitu kan diurusan beda. Paham? Sementara kita ahli jurnal itu orang-orang milih model ini, berbudi gitu. Wong kita ahli apa? Ahli jurnal. Tapi yang jelas pakemnya itu tuh hiburan di apa? Ini yang perlu sampai ilmu. Mengenai pulau mikir, pulau sering disuani kiai kita kok ikut, kena apa santri-santri kiai kan dia soleh-soleh, tapi kok rezekinya aneh. Sing kadang wong kita itu LSM rezekinya akeh, wong kampus kita itu pacaran rezekinya. Tak jawab. Aku roh masalah bener. Tapi aku roh aturan dalam Islam. Napa kesatuan dalam Islam? Uang sing terpelajari itu bagi wartawan, itu relatif roh masalah nasional, itu relatif iso tujuh nabi. Timbang sing orang roh sama sekali. Jadi misalnya calon presiden maupun calon legislatif, itu bayar no tuku uang soleh sing nak turun lebih gampang. Soalnya tak ada sekitar itu senang. Tapi nak tuku wong sing pengalaman, sing kita itu. Mesti tariknya rasa ketemu. Wong ngomong kayak kita tahu ramempan. Kudu 500. Dari segi tariknya saja kelihatan bahwa tingkat pengetahuan itu mempengaruhi tuhiduna atau tidak tuhidu. Artinya saat kita tidak berpengetahuan ikut andil dalam kelemahan umat Islam. Karena kita tidak bisa tuhiduna bikin apa? Aduh, ini kita tenang, tobat, sangat butuh tobat. Ini masalah penting. Kita harus ikut tobat. Harus tobat. Sekarang juga dimulai. Karena kita tidak memberi kontribusi untuk ibu Nabi. Aduh. Ini jauh pengiran, bukan jauh itu. Sementara itu sebagai ambrosi. Itu ganggu stabilitas secara militer. Nah, cara sampean yang tertera, tidak urusan sampean yang pengiran. Tapi kita ahli sunnah memang tidak akan memilih yang model kayak itu. Tapi kita tahu aturan dasar Quran tentang menghadapi musuh pokoknya yang ono nuansa turhibu nabi. Jadi misalnya pulau wong sugih ora. Sampeyan wong saleh lunak luno, nggih.
soleh sampean, tapi kontribusi itu ibu Nabi Adawa, wah pulau. Ini cara pangeran mungkin poinnya 2000 loh. Paham ya? Jadi kok malaikat bahar itu nakal, tapi lumayan tuh ibu Nabi Adawa. Itu soleh, tapi gue jalanan musuh. Penting gitu. Ya nah itu ya soleh ya 2000. Nah misalnya rasa sempurna ya. Ini penting kalau aturakan. Sebab itu kejayaan Islam dimulai dari Umar. Mergo Umar itu benar-benar ngetokno 2000 Nabi napa. Dulu Umar fanatik, Imam Syafi'i ke fanatik. Imam Syafi'i ora santrine numpak khimar, numpak biwa. Senen. Kamu jemong Islam kok numpak biwa, kudu numpak jalan. Abu Hanifah ke fanatik. Oh santrine nganggo kelambi niku nikine iku mboten gede. Pokoknya kita kontrak-kontrak, cara kayak di Jawa, sarungnya ngepir, terus kabinnya sarungnya ngepir, kabinnya rompati di kancing, ketunannya miring, terus menuduk kentong dewe, ada. Lu kira-kira meniku musuh wedi ta ora? Iki ukuran kira-kira. Kok wedi pikirane wong mesti wah tak suka koi. Mulane kula santri-santri mlete, kadang ibu kula ntar Bukan mlete kok boten itu penting, kena ibu weden-weden. Dan itu tenang. Ilmu begini sudah hilang, niranya begini itu apa? Tidak ilmu. Padahal ini satu strategi ke depan. Orang Islam kudu medeno musuh Allah. Musuh Allah itu apa? Wong kafir lagi. Sampai juga jangan salah paham, terus nganggep kok Cina musuh Muslim enggak. Islam itu hanya menganggap musuh non-Muslim yang harbi, yaitu non-Muslim yang niat musuhi Islam. Sama sekarang pikir saja, taruh saja misalnya isu kristenisasi, misalnya, tak benar Anda, misalnya isu kristenisasi di sebuah daerah, misalnya di Gunung Kidul atau Tinggi. Ini contoh, tak benar Anda, misalnya isu kristenisasi di Gunung Kidul atau pedalaman Pekalongan. Kira-kira misionaris itu wedi Rukin Mustafa, sing ra tau maca koran tunak-tunuk ning omah. Apa wedi wartawan sing Italia itu sering turun lapangan, sering siji, sering sidak. Kira-kira mesti wedi wartawan. Nah, Rukin Mustafa roh, paling penggaweane ngono iku. Tapi ono wartawan iku rawan konan. Paham ya? Ini ya relatif bisa 2000 Nabi. Ya cuma menurut wartawan kita itu berdemi boleh pekerjaan itu tak jadi masalah. Orang dia 2000 Nabi akhirnya sensoleh rasi ganjar mergo gak 2000 Nabi abu apa. Wartawan ya rasi ganjar jebule ra krona ngomong dene mulai. Krona boleh enggak? Jadi dia Gus mengaji kombinasi gampang kok. Niki pakem dalam Islam. Sehingga hak soleh Imam Syafi'i dawakan wong Islam itu haram omahe kalah apik mbek wong kafir, yo haram kendaraan kalah apik mbek wong. Ini bukan arogan, tapi satu target syariat di mana harus ada 2000 Nabi. Imam Abu Hanifah itu roh santri ini nganggo pakaian lusuk diwang. Kuwi kudu gagah wasiu akmamak. Sampai tengah etap tasawuf ono pepatah wa intusib ka fototon fatajam mati. Kowe nek lagi di musibah kudu ngetokno gak. Ora malah kemakan napa fatajam kon maca. Mane bapak niku jek aku dikonco oleh kurang ajar nek ngamek zaman pada teng Badul Salam. Tidak ada duit, ini sesuk selananan panggilan. Apa ikan dan bening tiga mesti dipali. Ada duit itu selananan maca kreatif, bening tiga mesti apa? Mula sering dianggap yang itu nak tuan bapak menjadi kancane ning pondok. Tapi nak itu men kemulan terus kita susah. Mungkin bentuknya kok susah untuk ditapi. Udah curangnya. Akhirnya apa yang terjadi? Dia aman terus. Pas kira ditepelekno, mergo itu pas dhewe ora diutangi. Selamat terus. Jadi pas kere ora ditepelek, nomor goita itu pas dia duwe ora di ini politikus handal. Tapi jelas nih pakem iki. Eleng-eleng ini pakem. Apapun masalah kita kudu memberi kontribusi untuk hidup Nabi. Dan misalnya dengan tangklep, nah kalau ditegur marah, lu wong kafir misalnya sampean marah, ketok soleh, seneng jamaah, seneng Quran.
seneng ngaji. Wong kafir yo mikir, kere model ngene sira kena situ tuh. Kere model ngene siap saat kon dadi martir jihad ya siap. Itu sudah lumayan untuk hiburan Nabi. Ojo kuat kere lembek. Akhirnya uang gampang. Ini kan tukang parkir apa jago udang. Wah. Ojo sampai kita wong Islam, wong kafir cara melihat kita ya tukang parkir atau tukang jago. Lu tenang. Jadi misalnya dia terdiri melarang tukang jago udang. Wong kafirnya terperok. Wah ini sekali tak singgung agama nih kok udang. Jadi akhirnya tetap orang untuk terhibur Nabi. Jadi gue tetap berperangnya. Wah ini sekali tak singgung agama nih kok ngomong. Lu pada tenang. Artinya ini aturan. Ya kita memang bernegara secara sehat, kita tidak melakukan kriminal, tidak melakukan intimidasi. Tapi saat orang Islam dilecehkan, wong Islam kuduku, ini disebut asyidda walal. Asyidda itu orang kereng, salah mana kiai mana nih kereng. Asyidda itu songkok mudzakkar sadid. Sadid itu artinya kuat atau kereng? Kuat. Nah kalau kereng ada prinsip mau, dar kok rasul. Nah wong kukuis boleh rasul lah. Keras sampai prinsip bener. Asid gak hujan. Napa? Sangka kata napa jambu sadidin. Sadid artinya apa? Kuat. Kuat itu cara ini berkarakter, punya visi berkarakter. Ini kata sekolah kata ini termasuk ungku. Bukan sering dirayu yang dan tidak tua lima ngantenan. Bukan angan-angan. Singundang pribadi, sang rapati apa? Orang juga. Paling banter mereka yang 500 saya udah kepakai. Kurang dari wong-wong kan nganggo kiai nek sama 500.000 akeh tak juga ya. Kula tak pikir-pikir wong duwe acara nang iki sak juta ngrasa akeh, menen nak tonggo. Parek niku ngrasa. Sementara aku sebagai ulama Quran kon bakat sesuai tema ini misalnya kita nanti Nabi Ibrahim di Nabi umur 80 tahun nganggo pertel. Wah bagiane rugen ora usah nganti kaya ulama napa. Artinya kita harus kuat secara prinsip. Nak wong alim wis gelem pidato ngono-ngono iku sing nyebar ilmu Quran so. Padahal nak ilmu Quran ora semebar wong Islam tidak kuat. Lah wong Islam ora kuat ora iso tuhibu Nabi. Jadi sudah saya hitung, dan harus dihitung. Mulanya Dewi Imam Syafi'i tadi itu bukan arogan, itu tapi satu target sari. Imam Syafi'i jauh menurutnya. Haram wong Islam numpak kendaraan sing kalah apik wong kafir. Haram di omah sing luwe elek tiba. Sing jenenge nek haram kabeh. Wong omahe gurine omahe kudange dina mendelok. Lah aku sing duwe kasika wae wong ronco dina gurine mendelok bae santri mendelok meneh malah ndang kiai mendelok. Ana wong. Tapi masih bisa dengan segala keadaan kita itu masih bisa punya poin sing tuhibu Nabi. Sebenarnya ada kok tombol kulon. Pakai jalan apa pin? Jadi kalau yang iklan tinggi ini di situ pelatihan terus situ naik santai. Wae tinggi mak penting juga. Itu kita ada. Ubay bin Ka'ab niku sahabat soleh. Niku apal Quran, termasuk ahli Quran di luar Mu'ad, di luar Sinali, sinten Ubay. Niku mlaku kok kelemar-kelemar, wis di luar diduduk. Kok sing dino fanatik, kok lama sing alim, kok lunak sempat. Sing mari sak kuat yo. Umar fanatik, ana yo ora oleh. Kowe Umar fanatik, cetek, jadi dia ngatur cetek. Itu tegak. Ucapan kok siaga satu. Mergo iku mengekspresikan dua efek tuhibu Nabi. Kalau orang Islam syukur-syukur ana terus takoki wong mana masalah. Jadi kabare iki ana destinasi mbah diragu. Oh, mesti ora wedi ana kabar opo aku dhewe. Misale ditakoki, muga SBY menang to Liga kanggo sama maslahat di sempok. Mbak. Lho kira-kira musa wedi ta ora? Delok pola urip sing ngono. Mesti musa wae, delok ngene akal-akalane kan.
Mesti tarik terakhir itu statusnya dia, nak model ini akal-akalannya. Nggak kudu coba. Mereka ambil SBY gue jadi masalah dia bisa jual pelan keliru Allah pelan. Oh sebenarnya bisa 2.000 nanti. Paling gak kok itu, pak, kalau ngene lah jadi perhitungan. Ngene lah duit apa? Berkurang jawab pelan minggu. Sama kan itu duit itu. Nanti nak. Jadi kabarnya ada organisasi yang gunung itu, aku dewe. Jadi kabarnya masjid kono gak ngaku, kabarnya aku dewe lah, misal aku dewe bingung. Turun itu apa? Mereka ratu ibu nabi apa? Ini bukan tujuan tenang, mulai sampai Imam Syafi'i dahulu. Wah itu lagu masa tokum. Saya punya saran dan punya sanad topik saya. Sahabat yang marat-marat, ini kisah nyata. Sahabat yang marat-marat itu tiap hari tenggelam kalau sedang tidak ada pekerjaan damel panas. Mulai tembik diterangkan dia romyu apa pak? Terus sahabat yang juga itu dua cara, nganggur lagi di cara. Posisinya dia ada satu. Yang disebut memiliki wamir ribatil khairi tambatan. Jadi sahabat jadi jarang yang narkoma, yang juga. Mergo setempe setiap saat ana instruksi perang ing Kanjeng. Nah, sing marah-marah damel panas. Setiap saat ana instruksi perang langsung siaga satu. Ora kok semarat kemal temu. Bareng perang Pak Nang goleki ra duwe. Dikongkon ya ora ro. Kere ban. Itu kan. Haram napa? Mereka jadi tobat. Malam dosa selingkuh tok tapi boten tidak memberi kontribusi pada Islam ya termasuk napa? Ini hadisnya jelas Quran ya Allah. Mari saya sampai saling waras. Pokoknya tiap hari lakukan apa yang bisa memberi kontribusi pada umat. Ini udah jangan panas. Mereka setiap saat ada instruksi, itu siaga satu. Termasuk wamir ribatil khairi. Jarang ditambahkan. Jadi kalau instruksi perang mendadak atau serangan mendadak sudah siap. Serangan pacar, wakil partai kalah dari gara-gara serangan apa? Dari toko wah pacar awan biasa. Oh kata-kata ini orang awan, orang rino, orang bumi, jadi rasanya serangan pacar, serangan siap saat. Lebih jos. Paham ya, terus mulai ngaji. Jadi Imam Syafi'i Dawa Moten Abu. Bahkan sekali Abu Yazid Al-Bustami. Itu dia arogan, kalau menyangkut itu arogan. Sama jelok tenggene market. Syekh Abdul Qadir ora wali, keceluke Sultanul Awal. Nak dawuh kesane arogan. Al-Ghani Yusakir Abdul Minal Fakiri Sabir. Wong sugih sing gampang syukur luwih afdal timbang wong mlarat sing sabar. Mergo wong sugih sing syukur lebih berkontribusi terhadap kehidupan Nabi. Aduh. Nak wong fakir sing sabar senajan kondeknya secara personal lutut, tapi kan nggak bisa memberi kontribusi. Dia tahu yang mana kita Al-Ghani Yusakir Abdul Minal Fakiri. Wong fakir sabar kan sudah benar. Tapi tak benar-benar dia kan pribadi saja, tidak memberi kontribusi. Tapi nak Al-Ghani Yusakir, wes benar memberi kontribusi. Mana coba saja ya, bahwa nak sing ngerasa marah-marah, tujuh tiap saat memberi kontribusi pada apa? Itu tenang. Saat Abdul Qadir dewe, delok teng manakib. Abdul Qadir nak lungguh bahkan ayat itu ala kursiyin ali. Nak ngendikan ya tapi usau, nak ngendikan keras tegas. Nak lungguh itu situ. Ulama-ulama Mekah kok sombong-sombong, ulama wali kabeh sombong kabeh. Karena untuk menjaga biar beribu Nabi. Nggak juga juga harus orang kafir. Misalnya Sultan Gento. Ya, Sultan-Sultan era Abdul Qadir kan ya Gento. Itu harus dibuat takut. Sultan Tuan Abdul Qadir Khalifah beliau duduk di kursi atas. Sultan asistennya Tuan. Sultan Badi Tuan ya Abdul Qadir. Apa? Sampai beberapa kali lagi dikai isi. Pada dikai izin berenya tuh. Sama apa enggak? Dari pulau ngaji hadiah jenengan. Hadiah apa? Dari jatuh. Musuh gua hadiah tahu darah rakyat. Kue duit itu rezeki pemerintah rakyat pembodoh. Tapi dia duduk di kursi atas, dia di bawah. Berarti itu ibu Nabi. Karena kita walian.
Matur nuwun. Kalau tuh guna pula. Lho ini biasa mawon, ini standar mawon, biasa mawon. Biasa mawon, standar mawon. Ini jelas ini dimulai kok dari Islam butuh diriku Nabi. Aduh, mulai dari itu.